نستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله ittaqullaha wa tandur nafsum ma qadamat liqad. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Id qala Yusufu li abih, ya abati inni ra'aitu ida asyara kawkaba wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wa qala ta'ala idon laqad asarakallahu alaina wa in kunna la khati'in qala la tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu wa huwa arhamur rahimin. Alhamdulillah iwatu imar rahimakumullah. Pada hari malam ini kita insya Allah kembali bertemu untuk melaksanakan salah satu kegiatan kita, yakni tholabul ilmi. Mudah-mudahan senantiasa Allah menjadikannya sebagai amalan makbulan sholihan. Pada pembahasan kali ini yakni tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam dan ibrah bagi Nabi Muhammad SAW. Salah satu cara Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pelajaran kepada Rasul yakni dengan cara memberikan kisah atau cerita masa lalu, yaitu dalam perjalanan para nabi sebelumnya. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna. Kami mengkisahkan kepadamu Muhammad sebaik-baiknya kisah. Di antaranya adalah kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf alaihissalam merupakan nabi yang sangat terkenal, bahkan termasuk yang diwajibkan kita mengetahuinya, di mana beliau merupakan nabi yang hidup sekitar 1400 sebelum Masehi. Hampir 200 tahun sebelum Nabi Musa alaihissalam. Karena kisah Nabi Yusuf ini merupakan awal perjalanan kisah panjang daripada Bani Israel. Kisah yang paling banyak dikisahkan oleh Allah adalah kisah tentang Bani Israel. Dan juga nabi-nabi yang paling banyak diturunkan oleh Allah adalah kepada Bani Israel. Dan inilah dimana Nabi Yakub alaihissalam merupakan Israel itu sendiri. Yang mendapatkan gelar Israel itu adalah Nabi Yakub, di mana memiliki 4 orang istri dalam sejarah. Di antaranya salah satunya adalah Siti Rahil, pami bapa gaduh putri namina Rahil eta teh mengikuti nama istri Nabi Yakub. Dan dari keempat istrinya Nabi Yakub memiliki 12 orang anak yang oleh Allah disebutkan isna asra nakiban dalam Quran sebagai 12 suku, karena dari ke-12 suku itu akan melahirkan keturunan yang banyak. Dan 2 dari Siti Rahil, yaitu Nabi Yusuf dan Bunyamin. Nama di kita juga Bunyamin banyak. Nah, di antaranya ada Yahuda,
merupakan sekeseler atau karuhun ti Yahudi. Ada Simeon, ya. Sigana pemain Argentina Diego Simeon gitu eta turunan eta sigana. Ya Rubini gitu kan. Jadi kan main bolanya. Rubini, kemudian ada Isakhar, ya. Ada juga dan Naphtali, juga salah satunya Yusuf dan Bunyamin. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan dari putra Nabi Yakub ini satu adalah menjadi nabi dan rasul. Nabi Yusuf alaihissalam. Karena Nabi Yusuf alaihissalam ini memiliki karunia tentang kenabian, diantaranya beliau berkata kepada ayahnya, "Ya abati." Ketika Nabi Yusuf berkata, "Ya abati, inni ra'aitu ihda asara kaukaban." Aku melihat 11 bintang. Wasamsa wa qamar, dan juga melihat matahari juga bulan. Ra'aituhum li sajidin. Aku melihat semuanya bersujud kepadaku. Saur Nabi Yakub teh, "Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika." Poma ieu carita teh ulah didugikeun ka dulur anjeun, payakidu laka kaida engke nimbulkeun tipu daya. Sabab anu kaistimewaan kieu mah biasana nimbulkeun rasa hasud gitu. Kan memang rasa hasud mah likuli bani Adam hasad, setiap anak Adam pasti punya hasud, Pak. Termasuk urang ngan aya diwujudkeun menjadi hasud, aya nu henteu. Aya oge disalurkeun kana positif jika gibtoh nya. Gibtoh mah hasud tapi positif. Batur ningali sok tahajud, batur ningali osok tolabul ilmi, jorojoy we hayang siga batur gitu. Rasa naon? Rasa panas ningali batur tolabul ilmi teh. Nyata hayang ngilu tolabul lain kieu, lain ningali batur tolabul ilmi teh rasa panas langsung hayang ngeureunkeun teh eta mah ulah gitu. Eta mah hasud beneran gitu. Nah eta iwatu imar rahimakumullah. Dan betul apa yang dikatakan oleh ayahnya Nabi Yakub. Ternyata apa yang diberikan Allah berupa mimpi yang merupakan ru'ya shodiqoh, mimpi yang mengangkat sebagai kenabian. Bahkan dalam ayat berikutnya Nabi Yakub mengatakan Allah memberikan keistimewaan berupa bitakwilil ahadis, yaitu Nabi Yusuf teh bisa mentakwil mimpi kejadian-kejadian. Ya. Nah, dan ternyata memang secara manusiawi kadang orang memberikan perhatian jika seorang bapak di antara anak-anaknya nyaah, tapi sok aya we hiji anu diperhatikeun. Mungkin karena bageurna, mungkin karena pinterna. Nah, Nabi Yusuf karena kenabianna. Ya. Akhirnya dari 10 saudaranya itu keturunan yang lain merasa iri kepada Nabi Yusuf. Nah, senah bapak urang teh ningalina teh ka Yusuf we, ka Yusuf ai ka urangna iraha. Sehingga mereka bersepakat dengan hasudnya, lalu kumaha carana sama yahlu wajah abi supaya eta wajah bapak urang teh kosong tina bayangan Yusuf. Ya, ini yang lempugan gitunya, musyawarah marana teh kumaha carana. Dua saya tuh uktulu Yusuf, bunuh we sekalian Yusufna. Ah ulah sana dibunuh mangke kapanggih kan urang teh. Ya. Terlalu kasar gitunya. Ari maksudna mah hayang ngeuweuhkeun kumaha carana. Geus sesurang urang bawa sana ka tanah lapang ka hutan, urang didinya urang nyen reka perdaya. Urang piceun ka jero sumur ka mana we sana. Tangke urang nyieun ekol di antawisna bidamin kadib teh nya. Urang bejakeun ka bapak urang yan Yusuf teh dimakan oleh akalahu dibu, dimakan oleh seekor serigala. Minta izin ka ramana gitu kan. Nah, di antaranya dalam kisah Nabi Yusuf oleh mereka dibawa, diizinkan oleh Nabi Yakub dan mereka dimasukkan ke dalam sumur kan gitu.
Dan Nabi Yusuf pada saat itu masih dalam kondisi kecil gitu. Dalam sejarah, walaupun dalam keadaan masih kecil, remaja kecil, tapi Yusuf ini memang oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan keistimewaan, kesabaran, ketenangan gitu kan. Sehingga biasanya lamun budak diasupkeun kana sumur gogorowokan, tapi Yusuf mah tenang, sabab dirinya yakin bahwa diri nanti bakal diselamatkan ku Allah. Nah, akhirnya saudaranya pulang dan mengatakan kepada ayahnya bahwa Yusuf itu telah dimakan oleh serigala. Nah, gitu. Panginten ieu berita hoak teh geus aya gitu nya. Ieu dijieun gitu berita hoak teh zaman dulu. Ya, berita bohong. Singkat cerita bahwa Nabi Yusuf akhirnya betul keyakinannya ditolong oleh kafilah gitu kan. Yang kebetulan ya mau pergi ke Mesir. Dan pada waktu itu Yusuf tinggal di daerah Kanaan kan gitu. Daerah Kanaan kalau nggak salah ya, Palestina. Mereka pergi akhirnya ke negeri Mesir, lalu Yusuf ini dijual gitu kan, menjadi budak. Kan prihatin gitunya Bu, Pak. Yusuf dipisahkan daripada keluarganya, diperdaya oleh saudaranya, kemudian dijual. Begitu menyedihkan. Tapi justru ketika Nabi Yusuf alaihissalam dijual, justru inilah merupakan karunia Allah gitu kan. Akhirnya saat di tangan ke tangan, sampailah Nabi Yusuf ke tangan Al-Aziz ya, yang disebutkan dalam Quran sebagai gubernur atau menteri gitu nya dari Firaun pada saat itu. Tentu Firaunnya bukan Firaun zaman Nabi Musa gitu. Ya mah Firaun bager gitu nya. Firaun lagi bager gitu zaman harita. Nah, kebetulan Al-Aziz ini adalah pemimpin di wilayah gitu kan Mesir. Dibesarkan oleh Al-Aziz sampai dewasa, dugikeun ka ningkat gitu kan ya, udah remaja dewasa, ternyata Nabi Yusuf teh memiliki paras yang sangat tampan gitu. Sauna dina riwayat-riwayat dina Israiliyat kan seperti lu kasepna lalaki di alam dunia teh aya di Nabi Yusuf. Jadi urang mah buka sabaraha urang dedekna urang gitu kan. Matak jadi icon Nabi Yusuf mahnya lamun berbicara hayang ganteng biasanya Nabi Yusuf gitu. Baheula mah 7 bulanan geningnya sok dibacakeun hayang melalaki loba cenah bacakeun surat Yusuf supaya naon? Supaya kasep gitu. Lamun hayang awewe bacakeun surat Maryam supaya naon? Geulis. Pas Brojo teh lahir teh sik bener we lalaki tapi siga bapana. Lain siga Nabi Yusuf gitu kan. Ya memang kan di gambaran gitu Arjuna kan itu kan akal-akalan manusia kan itunya. Kadang-kadang anu diakalan ku manusia teh kan sok diyakini gitu nya. Jadi sabodo-bodona jelema meyakini jieuna sorangan gitu. Jadi jangan anu syirik nu musyrik gitu kan. Eta teh kan pabodo-bodona jelema nah sabab kayakinan di jieun sorangan, dipikasieun ku sorangan, padahal nyitakeun sorangan. Aya aturan nyieun sieun ku Nyeroro Kidul, Nyeroro Kidul teh nyieunnan sorangan eta mah kan itu. Naon buktina? Can aya Nyeroro Karer gitu. Berarti Nyeroro Kidul nyieunnan hungkul gitu. Nah itu sampai ketampanannya itu menggoda istri dari Al-Aziz yaitu Siti Julaiha. Ini riwayat Israiliyat kan walau alam kan disebutkan gitu. Dugikeun ka akhirna Siti Julaiha teh nyen perdaya Nabi Yusuf dikunci dina kamar teh nya. Langsung Nabi Yusuf teh paboro-boro gitu dipaksa. Secara manusiawi sagok pahahubban dina surat Yusuf, Nabi Yusuf teh begitu kagoda gitu. Duaan di tempat nu sunyi kagoda gitu kan. Tapi ingat burhan. Kalaulah tidak melihat burhan, burhan di sini dalam tafsirnya adalah nasihat-nasihat dari Nabi Yakub. Ya. Jadi pentingnya nasihat teh fa inna dzikra tanfaul mukminin. Satemana peringatan, nasihat eta teh memberikan manfaat bagi orang mukmin gitu.
tong dikira urang pangawasan kita nasihat we terus itunya ilmu terus di bawah alam sadar urang insyaallah sakedik demi sakedik nempel gitu kan. Nah ini burhan Pak ya. Makanya pada saat itu langsung Pak boro-boro inget wah ieu maksiat lompat Nabi Yusuf diudak ke Siti Jola di kitu geukeuna eta nanya bajuna robek kan gitu. Geus dibukakeun ternyata ku Nabi Yusuf ngajega Al-Aziz di hareupeun pantau didinya teh langsung Siti Jola teh kieu apana seunah naon hukumanana ka jelema anu bakal maksa pamajikan gitu. Anu salah manehna anu ngalaporkeun manehna tah eta apa jangan dikira zaman ayeuna ge sami nu nyieun perkara manehna anu dipitnahna batur padahal manehna ngalaporkeun jika baheula ya ulama cenah cat mesumnya itu diusut-usut lagi ka ayeuna eueuh kabarna duka ka mana manehna sorangan anu nyieun berita teh gitu kan penguasa gitu kan. Nah akhirnya Nabi Yusuf alaihissalam ya namina ieu mangkan tetep we pati disidak teh lamun cenah ceuk penasehat nagara teh lamun soekna cenah ti tukang berarti anu maksa teh awewena lamun soekna dihareup berarti anu maksa teh lalakina Yusuf ya, tapi pas ditingali tukang tapi geblok sing penjara gitu kan. Nah, ya. Di penjara Nabi Yusuf alaihissalam beliau bertemu dengan dua orang pemuda gitu. Patayani, dua orang pemuda. Kemudian dua pemuda itu mereka bercerita bahwasanya dia bermimpi yang satu memeras anggur ya, yang satu di kepalanya ada burung yang sedang makan mematuk gitu. Cing cenah naon cenah takwilna ya. Cing naon takwilna saur eta pemuda teh. Cek Nabi Yusuf alaihissalam adapun hiji yang dirina bakal bebas gitu ya. Bahwa dirina dalam penjara akan segera keluar dan mendapatkan karunia gitu. Sedangkan yang satunya lagi dia akan mendapatkan hukuman mati kan gitu. Takwil makanya Nabi Yusuf ini salah satu mukjizatnya adalah takwil mimpi. Walaupun demikian Rasulullah juga diberikan kemampuan untuk mentakwil tetapi tidak seperti Nabi Yusuf. Kadang Rasulullah kan suka mentakwil. Ada bab dina Bukhari, ada babu takbiril. Bab tentang mentakbir, takwil takbir yaitu mimpi. Ya. Di antaranya Sayyidina Umar pernah bertanya kepada Rasul, ya Rasul, abdi teh cenah ngimpen sedang memeras susu, kemudian aku minum, ya. Kemudian aku berikan kepada anakku. Apa maksud daripada mimpiku? Kata Rasul, wal ilmu, yang dimaksud mimpimu adalah ilmu. Jadi Umar bin Khattab teh akan mewarisi ilmu. Termasuk kepada anaknya yaitu Ibnu Umar mewarisi ilmu gitu. Mata Ibnu Umar mah cerdas. Umar ge naon ditawilkeun ku Rasul teh benar, maka cerdas, Pak. Ya. Batur mah teu apaleun, Ibnu Umar mah apaleun. Contoh cek Nabi aya hiji tangkal ieu teh ibarat perumpamaan orang mukmin cenah cek Nabi teh. Ya. Daunna teh manfaat cenahnya, tangkalna oge manfaat, buahna manfaat gitu kan. Dugikeun ka akar-akarna manfaat. Cek Ibnu Umar dina hate pasti eta tangkal korma ada cenah kitu. Nu lain mah tangkal naon cenah ya Rasul, Allahu a'lam wa rasuluhu. Allah jeung Rasulna pas terangeun naon abdi mah terang. Cek Rasul teh atamer nyata tangkal korma eta teh loba manfaatna tah jalma mukmin teh selir ibarat tangkal korma anu seueur manfaatna. Cek Rasul khairun nasi anfa'uhum lina, sebaik-baiknya manusia ada yang paling bermanfaat bagi manusia. Lamun diurang aya tangkal anu bermanfaat nyata sejenis korma. Tangkal naon cing? Carurupnya tangkal kalapa tanapi tangkal kawungnya
tangkal kaum mah dauna gitunya disebitan jantan bungkus naon kupatnya disebitan deui dauna dipiceun anu kitu jantan nyere gitu kan muncul anu etana sana carurukna jantan nu bodas teh jantan can kaleng bulan Ramadan urang sok nginum can kaleng gitu gitu eta yang orang bos-bos gitu nya etana injukna dipake naon kursi namanya kursi gitu kan saringan gitu kan tangkalna di ieu janten bangunan bisa gitu kan nah, jadi teka buang gitu nya dugikeun ka janten aya cai naon namanya teh baheula mah cai lahang eta dina kawungnya bisa jadi berubah jadi tah manfaat ya teta iruna sampulun ninas teta takwil Rasulullah gitu kan nah, kita memang takwil terus aya di zaman tabiin ge aya takwil ya di antawisna seorang yang namina Mujahid tabiin pernah ditaros Mujahid cenah abdi ngimpen abdi teh cenah di luhureun kayu aya nog kinten-kinten ngimpen abdi teh naon maksudna nah, cek Mujahid teh maksudna mah anjeun bakal boga minantu munafik gitu. Nah munafik sabab dina Quran ka'annahum husubum musanadah ari orang munafik teh lir ibarat kayu anu alus Pak. Pami masalah kayu mah taroskeun ka pade diterangkeun kayu mah Pak. Tuh. Ngan kayu teh kudu dimanfaatkeun lamun saukur menyender mah itu tidak bermanfaat. Apa maksudnya? Alus tidak bermanfaat. Orang munafik. Aya telur naon keturunan gitu. Apa ngetan urang mah teu kadugi kadinya mah nya, kada kudu make ilmu. Aya urang mah takwil teh bisa jadi sasar kan gitu urang aya anu nakwilkeun gini di urang mah aya paririmbon ya. Lamun abdi sana ngimpen penting menang emas bakal aya rezeki nah gitu terus aya ngimpen naon deui ya urang mah teu ieu nya mata teu sadayana ngan saukur Rasulullah jeung para sahabat oge teu sadayana. Dan ternyata betul apa yang ditawilkan oleh Nabi Yusuf terjadi bahwa yang satunya itu dihukum mati, yang satunya bebas. Ngancek Nabi Yusuf engke tong hilap cenah. Namun geus bebas teh. Kumaha pangnyarioskeun cenah tentang abdi. Ternyata pohoeun. Ari geus bebas mah pohoe ke babaturan teh nya. Ari kesusah mah susah bersama gitu nya. Ari geus bebas osok poho. Akhirnya beberapa tahun Nabi Yusuf itu tapi di penjara terlupakan. Sampai akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan mimpi kepada Al-Aziz ya, kepada raja bahwasanya wilayah Mesir itu ya dalam mimpinya itu Al-Aziz melihat apa ya? 7 ekor sapi yang kurus memakan 7 sapi yang gemuk gitu kan. Nah, kira-kira apa ya takwilnya? Wah, dirinya ditanyakan tuh aya nu tiasa mentakbir mimpi. Ya. Sampai akhirnya yang dibebaskan tadi itu mengatakan kepada Al-Aziz bahwasanya aku dulu di penjara ada seorang pemuda yang bisa mentakwilkan. Ya. Akhirnya dipanggil, oh Yusufnya, Yusuf dipanggil akhirnya Nabi Yusuf teh. Ternyata Nabi Yusuf dipanggil disuruh mentakwilkan. Apa maknanya? Bahwasanya daerah Mesir itu akan mengalami kekeringan selama 7 tahun. Ya. Tekabayang ku urang sadaya lamun urang kekeringan 7 tahun. Karek 7 bulan geus. Wah, kekituannya orang cek tukang ieu teh iraha atuh hujan gitu. Hujan teh meuni teu turun-turun Gusti, hujan teh iraha. Gebret teh hujan banjir, Gusti hujan wae. Dibalik kan. Gitu kan eta jelema gitu. Matakna doana ge kan Allahumma shayyiban nafi'an. Dibere hujan mah kitu we, syukur Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah turunkeun hujan sing deras tapi membawa tong dugikeun ka hujan teh henteu deras tapi anggar banjir. Di dangdeur kamar henteu hujan teh naon? Banjir anggarnya. Duka hujan kiriman. Gitu. Tidak Pak. Ya. Dan kalau panen katanya jangan ditinggalkan, dimakan semuanya, harus banyak disimpan, dimakanlah sedikit. Ya. Kenapa? Karena
selama 7 tahun itu akan dalam keadaan paceklik. Orang tuh harus memenuhi kebutuhan. Tanya teh jantan konsep bikin umat Islam teh. Lamun umat Islam teh punya rejeki, punya anugerah, jangan suka menghambur-hamburkan, jangan tabzir. Ya. Kadang-kadang urang mah boga rejeki loba teh langsungnya na pikiran teh naon kapikirkeun teh aya naon namina teh glamor gitu nya. Hayang konsumtif. Matakna Rasulullah SAW kan mengatakan dina masa paceklik mah roti hiji teh cukup yang tiluan gitu nya atau duaan yang tiluan. Roti duaan cukup yang genepan. Namun anya boga rezeki saeutik-saeutik cek Rasul sok hijikeun babarengan tuang teh maka bakal berkah. Jika urang mana hijikeun mah mana boga naon asin mana boga naon sangu biasa cangkir mana boga naon kerupuk mana akhirnya mau dihijikeun menjadi liwat Pak. Wareg bareng. Nah, ini konsep dalam paceklik gitu kan. Dan akhirnya betul yang terjadi. Apa yang diberikan takwil Nabi Yusuf alaihissalam ternyata bermanfaat sekali buatnya. Sampai akhirnya Nabi Yusuf alaihissalam sebagai tanda jasanya diangkat ya, menjadi jabatan gubernur lah, setingkat gubernur. Ya. Dan ternyata daerah Mesir yang merupakan daerah yang dipimpin oleh Yusuf itu menjadi daerah yang makmur, ya, berlebihan. Sehingga akhirnya ketika di negeri Kan'an, satu sisi di negerinya saudara Yusuf dan Nabi Yakub dalam keadaan paceklik, mereka ingin melakukan barter, ya, ingin menukar atau ingin meminta bahkan ke negeri Mesir itu. Mereka datang meminta izin kepada ayahnya, ya, Nabi Yakub untuk pergi ke negeri Mesir. Datang mereka ke negeri Mesir, ternyata oleh Nabi Yusuf alaihissalam ya'rifunahum. Nabi Yusuf mengenal mereka, sedang walau munkirun, sedangkan mereka kepada Nabi Yusuf tidak mengenal. Gitu. Tibalik, Nabi Yusuf apa kamaranehna, ari maranehna geus teu apa ka Nabi Yusuf. Ini keistimewaan da baheula panginten Nabi Yusuf na keur alit, ayeuna mah geus dewasa. Ya. Nabi Yusuf mah kan ingat sawe wajah-wajahna teh komo wajah-wajah tukang dengki mah si ieu baheula teh euy nyentrek urang teh da inget we enggak gede oge. Guru ieu meni sangar pisan eta urang teh mah di timbul kaingetan sanu nimbul guru kan kitu. Nah. Ya. Dan Nabi Yusuf alaihissalam subhanallah ta'aufu kail memberikan kebutuhan mereka, dipinuhan bahkan dileuwihan gitu. Sehingga akhirnya ketika mereka pulang lagi kepada Nabi Yakub alaihissalam, mereka mengatakan kepada ayahnya, "Duh, ternyata Raja Mesir teh kacida bageurna." Tah ieu Pak. Inilah mentalitas Nabi Yusuf alaihissalam teh. Ternyata Nabi Yusuf alaihissalam diberikan diperdaya didolimi gitu kan. Tapi ternyata membalasnya tidak dengan kedoliman. Inilah memang seorang nabi seperti itu kan. Mata pelajaran buat Rasulullah SAW sampai di sini ini pelajaran. Karena alur kehidupan Nabi Yusuf tidak jauh beda dengan Nabi Muhammad SAW. Ketika Nabi Muhammad SAW menjadi seorang Rasul, ternyata yang menolak dakwahnya bukan siapa-siapa. Kerabat gitu kan, paman gitu kan, mangna sorangan. Ketika Rasulullah berdakwah kan langsung ngacung teh saha Abu Lahab, tabalak ya Muhammad, dari hada jamaatan Muhammad silaka leungeun maneh gitu kan. Sugan teh penting undang-undang teh ngasakeun ngomong kieu maneh teh cenah kitu. Peda Nabi Muhammad teh mengatakan cing cenah ari aranjeun percaya ka abdi ceuk para inohong Quraisy teh percaya. Sabab anjeun mah dibawa lagi Al-Amin. Ari Al-Amin teh jalma anu dipercaya, can pernah bohong Rasul. Track record perjalanan sosialnya ge Rasul mah luar biasa. Yang mendamaikan suku kabilah Quraisy itu adalah nabi gitu. Ketika mereka siapa yang membangun Ka'bah, persaingan begitu panas, mau perang, akhirnya ku nabi geus we cenah. Didamaikeun ku nabi kan gitu. Tapi ketika Rasulullah SAW membicara kalian
percaya nggak kepada aku? Kalaulah misalkan di belakang gunung ini ada seekor pasukan berkuda ingin menyerang kalian, kami percaya, gitu kan. Nah, setelah itu Rasulullah mengatakan, aku ini mengingatkan kalian tentang siksa Allah yang sangat pedih. Artinya Nabi Muhammad SAW mengajak kaumnya, ya Bani Abdul Manaf, ya Bani Naufal, ya Bani Hashim, disebatan ku Rasulullah SAW sadayana, gitu kan. Ini mungdirul lakum, aku ini pengingat buat kalian min adzabis syadid, dari siksaan Allah yang dahsyat. Apa? Yaitu Nabi Muhammad membicarakan tentang adanya hari akhirat. Sedangkan mereka tidak percaya bahwasanya setelah kehidupan dunia ada kehidupan akhirat. Kan cek bahasa Quraisy nama aida kunna idoman turoban aina lama musun. Apakah kiranya kalau kami sudah menjadi bangkai, kami sudah jadi tulang, apakah kami akan dihidupkan di akhirat? Akhirnya ditolak Abu Lahab, taban laka ya Muhammad, celakalah kedua tanganmu Muhammad. Turunnya lungsur surat Al-Lahab, jawaban tabat siada abi lahabiu watab, celakalah kedua tangan Abu Lahab. Mencilakakan lain dengan hungkul tapi kabeh gitu. Ya. Nah ini yang hasud kepada Nabi itu bukan siapa-siapa tapi pamannya, saudaranya, gitu kan, kerabatnya. Dan sebenarnya kalau dilihat sejarah, dilihat kepada kisah Nabi Yusuf, sebenarnya pendorong penolakan kerabat Rasulullah itu baik dari Bani Hashim, Bani Naufal, Bani Adi, semuanya, Bani Umawi. Mereka lebih terdorong ketakutan dan kecemburuan, ya. Karena di antara mereka banyak persaingan antar suku kan gitu. Jadi lemuncuk orang mah antara Bani ieu jeung Bani itu teh adu gengsi gitu kan. Makanya Abu Lahab, Abu Jahal sebenarnya mereka iman kepada Rasul teh. Ya. Buktinya apa? Dalam riwayat Abu Lahab, Abu Jahal teh sok ngingintip Nabi Muhammad teh, lamun nuju maca Al-Qur'an teh. Ya. Didangukeun cenah ke pengajian teh atau napi ke tausiah teh. Begitu indah, begitu menarik, begitu terpikir tentang kebenaran Muhammad itu, tapi hati sudah terkadung curiga, hati sudah hasud, tidak mau menerima. Akhirnya apa? Mereka menolak dakwah Rasul ta eta. Jadi intina mah lain ku eta-eta teuing ta. Da buktina apa? Ketika Rasulullah memanggil mereka untuk memberikan penjelasan tentang keagamaan Rasul, mereka masih mau mendengarkan, ya. Ketika mereka berkumpul, ya, dalam majelis itu datang saha anu buta teh? Abdullah bin Umi Maktum. Ya Rasul, abdi ngiringan cenah, ya Rasul, izinkan saya mendengar. Pada saat itu Rasulullah sedang audiensi dengan orang-orang Quraisy gitu kan. Kata Rasul teh, cenah ieu teh datang di lain waktu gitu nya. Hayang pengajian cenah, ieu mah lain jadwalna cenah Nabi teh. Engke jadwal malam Rebo cenah. Ieu malam Jumaah cenah gitu. Tapi ditinggal teh leres we, orang-orang Quraisy merasa tidak pantas duduk bersama yang namanya Abdullah bin Umi Maktum. Akhirnya Rasulullah membawa perasaan, akhirnya abasa wa tawala, Rasulullah bermuka masa. Cing haditu sang kede sampai itu kan Rasulullah. Engke deui seneng kede. Sampai sedih, ku Allah langsung ditegur, turun surat abasa gitu. Abasa wa tawala ang ja'ahul, kamu bermuka masam, tidak suka kedatangan orang yang buta. Amma manistagna pantalau tasoda, adapun orang yang merasa cukup dari Allah, merasa sombong dari Allah, tasoda, engkau memperhatikannya, dikumpulkan pengajian gitu kan. Jeung kegedean masana di daek. Nah, cenah aya datang amma manja akayas orang yang takut kepada Allah, anu jelas-jelas hayang nasihat, anjeun mengabaikannya. Mata Rasul teh ayeuna ditegur eta teh sadar. Dan betul saja ngaleosna Abdullah bin Umi Maktum ternyata selesai dia audiensi, orang kafir tidak ada seorang pun yang mau mendengar ataupun mau mengikuti ajaran Islam. Nabi Muhammad teh stres waktu itu Gusti. Karena pada saat itu Nabi Muhammad dakwahnya siga urang ayeuna. Mau dakwah teh kudu loba ngahasilkeun teh, mau dakwah teh kudu aya gitu.
Lamun dakwah teh kudu loba pengikut. Padahal dakwah teh wa ma'ana ilal bala. Kewajiban orang tidak lain hanya menyampaikan taat ke taat. Urang mah ngasa nyampaikeun, dugikeun ka akhirnya Rasulullah diusirkan dari Mekah gitu. Apa bedanya dengan Nabi Yusuf? Nabi Yusuf terusir akhirnya dari negerinya sendiri, bahkan jauh ke negeri Mesir. Dan Nabi Muhammad terusir jauh ke mana? Madinah, gitu kan? Dan di sana justru posisi Nabi Muhammad lebih representatif, dakwah Islam semakin berkembang. Ya. Kenapa? Karena Rasulullah mendapatkan penerimaan dari kaum Ansor, gitu kan? Sebagaimana Nabi Yusuf alaihissalam mendapatkan kedudukan dari raja itu Al-Aziz yang asalnya di penjara heula. Mata di dia jadi pelajaran calon pamimpin anu saya teh nyata kudu mengalami ya di penjara heula gitu. Ulah tibalik, ieu mah pamimpin heula kayak ka dituna penjara di urang gitu. Jadi heula pamimpin kada di penjara. Ya, 254 kepala daerah dina koran eta simpulnya akhirnya berakhir masuk penjara. Gitu. Beda baheula jeung ulama baheula, Buya Hamka, Muhammad Nasir masuk penjara dulu mereka. Digebloskeun ku rejim baheula, rejim Orde Lama digebloskeun heula. Karena menentang nasakom, nasionalis, agama dan komunis gitu. Masumi baheula. Nah, akhirnya mereka yang menentang nasakom itu kecewa dengan menjadi waliul amri. Akhirnya apa? Karena ada dukungan dari umat Islam, Takano akhirnya itu dianggap pemberontak. Maka ada pergerakan permesta dulunya. Itu sebenarnya bukan hanya gerakan ingin memerdekakan. Umat Islam ingin mengkhianati negara NKRI, bukan. Tetapi umat Islam kecewa bahwasanya pada saat itu Islam harus disatukan dengan ideologi yang anti-Islam, yaitu nasakom, nasionalis, agama dan komunis. Mata tokoh-tokohna dijebloskeun sadayana, Isa Ansori, Ejat Mutakin, sadayanya Buya Hamka, Muhammad Nasir rugikeun kalami kan di penjara kan. Tapi akhirnya apa? Mereka adalah calon-calon pemimpin di penjara heula, namanya jadi pemimpin. Mudah-mudahan anu ayeuna di penjara heula jadi pemimpin gitu. Gitu kan. Da ayeuna makan pemimpin heula bakal di penjara ame oge. Da jarahat gitu. Ya, korupsi maksudnya teh gitu. Ya. Nabi Yusuf alaihissalam ya, sama mendapatkan kedudukan. Gitu. Akhirnya ketika mereka datang yang kedua kalinya, Nabi Yusuf membuat sebuah makar. Ya. Nabi Yusuf punya ide tipu daya, bagaimana caranya diantaranya menyimpan barang dirinya untuk disangkakan bahwa di antara mereka ada seorang pencuri. Siapa yang disimpannya oleh Nabi Yusuf? Udah ini kan saudaranya sendiri katanya. Kami yang kedua kalinya akan memberikan kamu, tapi dengan syarat kalian bawa saudaramu yang satunya lagi yang tidak dibawa. Ternyata ketika dibawa Nabi Yusuf alaihissalam, saudara sekandungnya yaitu Bunyamin, ya, sengaja disimpan dari dagangan Bunyamin. Ya, barang makanan Bunyamin, kemudian yang lainnya diperiksa sana, gitu. Ini kehilangan sana raja barang, kalian harus diperiksa satu-satu. Diperiksa anu sanes nama. Ternyata an terakhir buat Bunyamin. Ya. Padahal geus direncanakeun gitu kan. Ya, pasti bukakeun teh sana. Ieu sana bakal dipenjara mah sana cek Nabi Yusuf teh. Cek Yahudan panggedena Wios na ulah, wios abdi we cenah. Margi ieu teh baheula oge. Abdi teh kadosaan geus diamanatan 2 kali. Hianatnya gitu. Baheula Nabi Yusuf nya cenah kitu. Pan dugikeun ka naon teh? Sedih kan. Nabi Yakub teh dugikeun ka nyengceurikan Yusuf teh dugikeun ka sedih. Ya buta kan. Penglihatannya juga. Ya. Ari ayeuna kari-kari adikna deui anu dipikirannya aku. Nabi Yakub oge gara-gara mereka gitu dibawa tetanggung jawab. Wios abdi we cenah di dieu. Cek mana teh kok baralik we wios abdi cenah di dieu. Ayeuna nu 9 saudara teh parulan. Ya, 8 saudara dan mengadukan bahwasanya Bunyamin juga mencuri katanya gitu. Tadi dinya aya kalimat nu luar biasa ti Nabi Yusuf ti Nabi Yakub. Di antawisna
Kata Nabi Yakub, ya baniya idhabu, hei anakku idhabu, pergi lagi kalian, fatahassasu, carilah min Yusuf, tentang keberadaan Yusuf wa akhihi, dan saudaranya, gitu kan. Walatai asu mirauhillah, jangan pernah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Innahu la ya'asu mirauhillah illal qaumul kafirin, sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat Allah kecuali hanya orang-orang kafir. Nah, ini kalimat yang luar biasa, bahwa betapapun Nabi Yakub telah berputus asa kehilangan orang yang dicintai, ternyata jangan berputus asa, tetap optimisme harus dibangun, Pak. Ya. Inilah mentalitas, Pak, bahwa Rasulullah juga terusir dari Mekah, muncul urang mah jauh ti dulur, anggang ti baraya, jeung kaum muhajirin meninggalkan segalanya, hartanya, tetapi jangan berputus asa dari rahmat Allah. Nah, inilah, dan akhirnya pergilah mereka ke Yusuf, ke Nabi Yusuf, dan ketika mereka datang ke hadapan Yusuf, nah Nabi Yusuf alaihissalam langsung membukakan kartu cerita masa lalunya, gitu kan. Ya, apa kalimatnya? Ya. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa ahihi id antum jahilun. Berkatalah Yusuf, apakah kamu masih ingat apa yang kalian lakukan kepada Yusuf dan saudaranya, gitu kan? Ketika kalian masih jahil, ya, gitu. Nah, mereka baru sadar, ya. Wa hada akhi qad manallahu alaina. Inilah saudaraku, itu Bunyamin, gitu kan. Allah punya karunia kepada kami, katanya. Innahum mayyataqi wa yasbir, sesungguhnya siapa yang bertakwa kepada Allah wa yasbir, dan bersabar. Nah, jadi jalan hirup kanggo urang teh teu lepas tina ketakwaan sareng kasabaran. Wa mayyataqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah dalam kesulitan apapun, maka baginya jalan keluar, gitu kan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan senantiasa memberikan rizki yang tidak disangka-sangka. Mata lamun urang yang kaya naon wae tetap takwa ka Allah, gitu. Urang teh boga gawe, urang kurang harta, sabar we, tetap takwa we ka Allah. Mata lamun kurang duit teh lain beki eueuh ka majelis taklim teh kudu makin sumangat, gitu. Aduh urang teh boga duit euy, ngaji ya. Nah, sabab dengan ngaji engke urang loba duit, gitu. Loba nah, gitu. Naon senang gitu. Ya mah, kadang ke loba duit, kadang daek ngaji, gitu kan. Tapi lamun teu boga duit, hayang horeang ngaji lagi, gitu. Ngaji wae angre teu boga duitnya. Nah, jadi suudon ke Allah, gitu. Justru ketika kita dalam kesulitan, mendekatlah kepada Allah. Ma yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Ya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuhu. Barang siapa yang tawakal kepada Allah, menyerahkan kepada Allah segala urusan, maka dia dalam tanggungan Allah. Nah, ini luar biasa, Pak. Ya. Wa yasbir, jeung sabar. Mun urang dina anjing hareupan kairupan kana ista'inu bis sabri was shalah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan salat. Ya. Lamun urang misalkan punya kesulitan, maka dia dahulukan salat dulu. Sholat naon? Sholat mutlak we, ambil air wudu, sholat 2 rakaat, minta pada Allah. Nah, gitu. Kadang orang loba masalah teh lain deket jeung Allah, lain sholat, orang loba masalah teh kalkanyeun status gitu kan. Nyeuna status, teu boga duit, itu teh panjang gitu. Jadi batu teh harapaeun, urang teh teu boga duit. Kan mamang teh jadi solusi. Jadi sia teh teu boga duit. Kurang hutangan cenah, urang riba, cing ahli riba teh datang kan cenah, Bang Emok teh datang gitu. Gitu nya. Nah, eta apa? Apa yang dikatakan oleh saudara Yusuf? Anta Yusuf, la anta Yusuf. Apakah engkau ini Yusuf? Cek Nabi Yusuf teh. Benar kuring Nabi Yusuf, fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Cek Nabi Yusuf teh, Allah moal nyanyiakeun pahala jalma-jalma berbuat kebajikan. Kuring ku anjeun dideleka, kuring ku anjeun didolimi, tapi kuring ngabalas ka anjeun apa? Justru berbuat muhsin, berbuat ihsan, gitu. Allah tidak menyanyiakan. Apa jawaban
saudara Yusuf ini yang diabadikan, dan inilah pelajaran bagi Nabi Muhammad yang utama apa? Ini kalau mereka berkata, "Tallahi demi Allah, laqad asarakallahu alaina Yusuf, sungguh engkau telah dilebihkan di atas kami." Akhirnya mereka yang hasud kepada Nabi Yusuf harus mengakui bahwa Nabi Yusuf teh diberikan karunia yang lebih daripada mereka. Gitu. Tapi dengan kejujuran, Yusuf anjeun teh diberikan kalewihan ku Allah teh abdi ngangken kabehana oge, baheula teh abdi teh hasud tah gitu kan. Wa in kunna lahotin, dan sesungguhnya kami pada saat itu ada orang-orang yang bersalah. Nah, janten memang upami urang hoyong tobat teh kudu hiji ngaku karena kesalahan urang gitu. Nya. Dan inilah jawaban Nabi Yusuf yang luar biasa. Qala la tasriba alaikumul yaum. Berkatalah Yusuf, la tasriba alaikumul yaum. Tidak ada kecacadan dalam diri kalian. Bayangkan subhanallah Pak. Cek Nabi Yusuf, kalian itu tidak ada cacat. Diterima dengan lapang dada. Ya. Al-yaum, pada hari ini, yaghfirullahu lakum, dan Allah telah mengampuni kalian. Sebab dirinya telah mengampuni, karena kan hablum minan nas kan, dosa mereka itu kepada Yusuf, tetapi Yusuf mengampuni dosa mereka. Allah pun mengampuni dosa mereka. Gitu kan. Wa huwa arhamur rahimin, kata Nabi Yusuf, Allah Maha Arhamur Rahimin, Maha Penyayang. Dan subhanallah Pak, ketika Futuh Mekah, pada saat itu Nabi Muhammad SAW membuka amnesti. Ya. Ada juga yang dibunuh, betul ada yang dibunuh. Torojo we gegedean baheula teh. Hiji cenah Hindun. Sahindun teh sahabat wanita yang membunuh Hamzah. Datang teh cenah Hindun teh. Torojo Ikrimah bin Abu Jahal. Padahal Ikrimah teh anakna Abu Jahal teh pas Rasul datang ke Mekah, mereka yang mesat pedang masih melakukan perlawanan. Khalid bin Walid ketika ditawan, dia datang kepada Rasul. Ya. Mencek urang mamana kagok teuing bunuh we gitu kan. Kata Yahudi kepada Ikrimah, kepada Hindun, coba katakan ayat ini, sampaikan ayat ini kepada Rasul. Qalu, mereka berkata, tallahi laqad asarakallahu alaina wa in kunna lahotin. Hindun dan Ikrimah bin Abu Jahal dan teman-temannya yang menentang dakwah Rasul, mereka yang dulu mencaci maki Rasulullah, datang ke hadapan Rasul membacakan ayat ini. Bayangkan cek saha dipapatan ku saha ke orang Yahudi. Berarti Yahudi mah pinter daripada yang urangnya. Mereka hafal Quran, Pak. Bacakan sana ayat ieu karo Nabi sana. Qalu tallahi laqad asarakallahu alaina wa in kunna lakhati'in. Rasulullah langsung senyum kieu. Dijawab ku ayat ieu teh. La tasriba alaikum yaum. Tidak ada celah buat kalian sok asup Islam. Arah Islam enak gitu kan. Ditampi, Pak. Jalma-jalma musuh Islam baheula ngamusuhan Rasul itu ditampi dihampura dengan ayat ini. Ya. Inilah mentalitas seorang dai ilallah. Ya. Ketika mereka didolimi, ketika mereka dicaci maki, ketika mereka dianiaya, maka endingnya dari perjuangan itu harus bisa memaafkan siapa yang pernah mendolimi itu. Bisa teu urang, nah, gitu. Urang mah moal maneh baheula ieu penjara euy gitu kan. Nah, baheula maneh urang jadi maneh baheula ieu asupkeun bunuh sakalian. Ah, mungkin gitu kan. Ya. Tapi gitu. Ya. Iwatiman rahimakumullah, makanya surat Yusuf ini sebenarnya bukan hanya cerita tentang kisah saja, tetapi surat Yusuf ini sengaja kurikulum yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad supaya bisa menghadapi perjuangan melawan saudaranya sendiri gitu. Nah ini subhanallah Pak, kisah Nabi Yusuf teh jantan lamun dipelajari luar biasa eta intisarina teh gitu. Asane sungkul cenah bicara Nabi Yusuf pangkasepna cenah. Ayo dibacakan surat Yusuf yang anu hamil kan eta mah kan jauh tina esensi banyak. Nah gitu. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.